ekj es nich gaunz jeneiw. Yes, good evening. It's wada Meddwäakj Owes. So, woa hia een kjlien bät wachten met dän Thema aunfangen. Mea Menschen wellen live komen. Ekj mott Notification kjrieen, fa daut wie live sent. Vondoag sie ekj auleen, John es nich hia rom. Oba hee, yes, es hia doawäajen, so woa wie doawäajen Dinja lieren. Un ieescht well ekj bekaunt moaken äwa Facebook, es daut. Un Facebook woat fa een Stekj lota, de Page es aul jemoakt, oba wie wellen ieescht Menschen daut weeten loten, daut dee kjennen dän Page following, un daut es Apostel John Wall, krakjt soo aus de YouTube heeten deit. Un wan jie daut woaren dän Link kjennen seenen, un dan doa bloos joining. Doa bruck jie nich een Friend Request schekjen un daut junt mott aunjenomen. Doa kjenn jie bloos joining. Un dan wan jie daut woaren joining, un wan ieescht mea Menschen daut woaren weeten, dan woat dee Page aunfangen live to sennen, wan wie live sent. Hia tus, uk bie de Kjoakj. So, un du woascht dän doa unja, kaust du dän doa unja posten? Un dee woaren dän doa unja posten bie de Comments. Un dan kjenn jie dän doa seenen un dan kjenn jie doa joining. Un wan ieescht de Menschen daut ieescht weeten, dan woa wie doa live sennen. So, un äwent schauft daut fein, soo. Jo. Jo, daut vondoag nich bloos henjen bliewen. Ekj woa mient hia mol aunmoaken. Miena wiest daut noch nich. Oh jo, there you go. So jo, wie wellen vondoag lieren von een wichtjet, sea wichtjet Dinkj es, ekj fruach Helga, yes, waut fält to lieren, waut fält de Heilje? Because wan wie lieren doonen en de Kjinja Gottes waut mea jelieet von Gott sien Wuat un von dän sien Hoat, waut fält dee to lieren en de Tiet, en soone Tiet aus waut wie läwen? Waut es Gott sien Hoat fa dän Mensch? Because wie dee wie lieren en Gott sien Wuat prädjen, dan mott wie uk horchen, waut sajcht de Heilje Jeist, waut es opp dän Voda sien Hoat, un waut well de Voda krakjt fa dise Tiet aus nu. Wie weeten, wie läwen en eene Tiet, wua daut noch sea Menschen haben väl Sorjen, dee haben Depression, dee haben Anxiety, dee woat Angst äwa de Dinja, waut en de Welt aungonen. Un waut fält de Kjoakj, de Heilje to weeten fa eene Tiet, wua dee sikj auleen feelen, wua dee sikj soo feelen, woo lang woat et noch stonen, ooda ieescht emol woat emma jerät von, oh, de Welt woat boolt to Enj sennen. Soo schlemm aus aules es, de Welt es boolt to Enj. Un ekj bäd doaräwa, un ekj fruach Heiljen Jeist, von waut saul ekj sajen? Ekj veloot mie emma opp John, wan dee hia es. Dee woat je weeten, un von däm mott ekj weeten. So, un ekj hia, de Heilje fält to weeten, wäa Gott werkjlich es. Un ekj jleew, daut daut sea wichtich es, daut wie werkjlich weeten, wäa Gott es. Un wuarom fält ons daut to weeten, wäa Gott werkjlich es? Daut fält ons to weeten, toom daut wie Gott bäta vetruen kjennen. Wan wie nich weeten, wäa Gott es, dan vetruen wie dän bloos fa eene jewesse Mot. Wie doonen dän soo un soo wiet vetruen, wie jleewen daut, jo, dee haft ons jerat, wie jleewen daut, dee haft ons nieet Läwen jejäft, oba wie haben noch emma een Limit, om woo sea wie Gott vetruen. Un daut haft krakjt to doonen met, wie haben Angst. Besser hab wie Angst fa Gott met Dinja, waut wie nich vestonen kjennen en de Bibel. Un sea väl daut es em Oolen Tastament, wua Menschen daut von häa kjrieen, krakjt met dee jleewen, daut schlajchte Dinja komen von Gott, Gott deit domme Dinja, Gott lat Menschen stoawen, Gott lat aules too, Gott moakt dän Mensch krank, dee well dän strofen, toom Dinja lieren. Un aul dee Dinja, daut de Menschen haben, to eene jewesse Mot haben dee Angst. Un waut Gott werkjlich well haben, sien Hoat, daut wie sellen weeten, am dee 100% to vetruen. Wie brucken nich Angst haben fa am. Hee es een Voda, waut doa leeft. Jesus säd, een Voda, jie aus schlajchte Vodasch, jie wudden june Kjinja nich eene Schlang jäwen, wan dee een Broot froagen ooda een Steen. Sajcht hee, un woo väl mea de himlische Voda. Soo, doawäajen es daut wichtich. Un Jesus sajcht uk, daut eewje Läwen es Gott kjanen lieren, Gott dän Voda kjanen lieren. Wiels hee es de Woarheit, hee es de Wajch un daut Läwen. Un oba wuarom es vondoag dän Dach oba soo väl, daut Menschen haben Angst, Gott deit mie strofen met een kranket Kjint, ooda selfst krank, ooda Accidents, ooda waut emma Schlajchtet passieren deit, daut wie vondoag jleewen, daut deit Gott. Von wua kjemt daut häa? Wuarom denkj wie soo doa? Wiels daut sajcht en Johanes 10:10, wie weeten, daut sajcht doa, daut de Fient es bloos jekomen toom dootmoaken un stälen un kaput moaken. Un aul daut, waut ons dootmoakt, Dinja fuatstält, kaput moakt, daut nanen wie nu opp eemol, Gott deit ons waut lieren. Un von wua daut häakjemt, daut wie soo daut denkjen, wie kjennen some Dinja, hab wie nich kunt vestonen em Oolen Tastament. Un doaderch sent wie soo wiet jekomen, dit es waut Gott well un dit es waut Gott deit. Wie jleewen, Gott es sea leicht doll. Un dee woat domme Dinja tooloten un dan woat hee de Menschen mol lieren met daut. Un waut wie lieren motten vom Oolen Testament, daut ons uk woat aunfangen Senn to moaken, waut Gott sien Hoat es un wuarom doa soo väl jeschräwen steit. Daut sajcht emma, de Herr leet de Menschen daut weeten. Ooda de Herr sajcht, dit woat waut sennen. De Herr sajcht, dit Schlajchte woat opp junt komen. Un daut krakjt mott wie vestonen kjennen, waut daut meent, daut wäajen waut daut soo daut wia. Daut haft krakjt to doonen met daut Jesaz von waut Gott, de Dreeeenichkjeit, Gott, Voda, Sän un Heilja Jeist. Daut ieeschte, wua wie daut finjen, daut es en 1. Mose, em ieeschten Kapitel, doa rät daut bloos von Gott. Aulawäajen woo Gott säd un dan sach hee. 1. Mose, em ieeschten Kapitel, wua wie veleicht foaken jemoakjt haben. Aulawäajen rät daut bloos von Gott säd un Gott sach. Un dan, wan ekj daut tweede Kapitel aunfang, dan en de vieede Varsch, doa fangt hee aun, dan sajcht daut de Herr Gott. Dan es daut nich mea bloos Gott. Soo daut ieeschte, Gott es Jeist, un Gott deed ieescht em Jeist aules foadich moaken. Un dan passieet daut hia opp dise Ieed. Un ieescht daut hia opp dise Ieed passieet, dan rät hee aulawäajen von de Herr Gott. Un daut de Herr en miene Bibel, un daut es, jleew ekj, nich en aule Äwasatungen, oba en de oole King James un uk en de niee, un uk daut es en de Plautdietsche es uk aules groot, wua daut es. Daut Wuat Herr, daut sent aules groote Latren. Un daut rät von daut Jesaz von Jerajchtichkjeit, daut Jesaz von Justice. Opp Enjelsch es daut Justice. Un daut es krakjt daut Jesaz, waut aul daut Läwen jeft. Un jie woaren seenen von dän tweeden Kapitel, wua daut aunfangt es von Herr to räden, daut es aulawäajen, wua Gott dealt met daut Läwen hia opp de Ieed. Un doa ut daut System, ut dee Rejierunk, wausst daut gaunze, aul daut Läwen wausst doa rut. Rein aules, de Plaunten, de Tieren, de Mensch, aules kjemt ut de Rejierunk von Seien un Arnten. Opp Enjelsch es daut Seed, Plant, Harvest. Un derch daut sent Menschen sea derchenaunda jeworden. Un dee wellen sikj Gott nich to vetruen, dee weeten nich, daut Gott actually opp iernst gaunz 100 Prozent bloos Leew, bloos goot es. Gott haft nich mol Schlajchtet. Wiels Gott es soo leew, daut hee jeef dän Mensch een frieen Wellen, daut hee kunn sikj wälen Läwen ooda Doot. Soo daut es ons aula bekaunt, wua dee säd to Adam: "Doa es een Boom, wan du von dän woascht äten, daut woat die dän Doot brinjen." Un daut wia eene Wol, waut de Mensch selfst sull moaken. Wiels Gott leew es, dee deed nich een Robot moaken. Dee muak nich soon wäm, wäm hee kontrollen wull opp dise Ieed. Dee muak wäm, wäa en sien Likeness un en sien Bilt jemoakt es. Likeness un Bilt, dee likjt am un dee haud daut soo aus hee daut haud. Un hee jeef dän eene Ieed, wua dee sull bowen rejieren. Hee wull met dän Mensch Jemeenschoft haben un dän leewen, soo daut de Mensch wudd no am horchen, no am kjikjen un bloos krakjt daut opp de Ieed läwen. Un daut wia toom produzieren, toom mea moaken. Un de Ieed sull voll woaren met Plaunten, met Menschen, met Tieren. Aules, aules deed multiplyen. Gott, de Herr, haud aules soo jemoakt, daut multiplyen deed. Un doabennen wia nu de frie Wellen, toom daut de Mensch kunn schlajcht ooda goot. Un Gott jeef dän de Wol, un wie weeten, dee wäld sikj Schlajchtet. Un derch, ieescht sikj Schlajchtet jewält haud, wia de Sind opp Ieed jekomen. Un derch dee Sind, nu sent wie rein aule jebuaren von daut System, wua de Sind bennen es. Un Gott haud nich, daut wia nich de Plon, daut doa sull Sind sennen. Oba wäarent de Mensch selfst kunn wälen, brocht de Sind opp de Ieed. Un dan es daut, daut System schauft, soo steit, wan jie woaren de Bibel läsen, nu, wan die daut woat eemol kloa woaren, du dan woascht de Bibel läsen, woat daut klicken. Dan sitst du, daut System schauft, soo steit, wan de Arnt riep es, de Herr woarnt de Menschen doano emma. Daut sajcht emma, de Herr säd, de Herr säd. See, daut es daut Jesaz, de Rejierunk, derch waut Gott hia opp de Ieed schaufen deed, es de Mensch, de Jeist es jestorwen, dee wia jetrant von Gott. Oba derch daut Jesaz von Läwen un von Doot, doa kunn de Herr räden to dän Mensch. Un wan jie daut woaren moakjen, dan woa jie seenen, dee deed noch emma ieescht mol Jeläajenheit jäwen. Dee wull rein emma haben, de Mensch sull Buße doonen. Gott es een Gott von Leew, dee well onmäajlich haben, daut daut saul opp dän Mensch komen. Un dan woat dee noch rein emma Buße, de Jeläajenheit jäwen, Buße to doonen. Soo, bloos checken, waut en Ninive passieet. Jona jinkj prädjen, 40 Doag wieda woat Ninive unjagonen. Un jo, de Ninewites, dee deeden Buße, Gott jeef dee Metleet. Un dee deed nich daut Launt vedoawen. Soo, dee well nich, Gott well nich vedoawen, Gott es nich een Gott von vedoawen. Oba met waut daut to doonen haft, de Mensch haft sikj daut jewält. Emma wada, emma wada woascht du en de Bibel finjen, em Oolen Testament, dee sajcht emma wada, wiels dit es waut jie jedonen haben, un doawäajen woat dit passieren. Dee deed emma eene harvest pronouncing. Opp Plautdietsch wudd wie sajen, eene Arnt utspräakjen. Dee säd, dit es waut jie em komen haben, wan jie nich woaren Buße doonen. Un oba wiels Gott Leew es, wudd hee noch emma wada, dee wudd sajen, wan jie Aufjetta aunbäden, un jie moaken junt Aufjetta von Holt un von Beem un von Tieren un waut emma dee sikj fa Aufjetta aules muaken. Un dan sajcht hee, oba wan jie dan woaren wada trigj no mie komen, un jie woaren mie roopen, ekj woa junt wada hieren un ekj woa junt wada raden. Waut wie motten vestonen, daut Gott es een Gott von raden. Daut wia krakjt de Uasoak, wäajen waut Jesus kjeem. Dee wull de Mensch mol raden ut disen Doot, waut de Mensch emma wada fault, emma wada wajchkjeem von Gott. Un en de 5. Mose, en dän 4. Kapitel, ekj woa daut hia lang nich gaunz läsen, läst junt daut werkjlich tus gaunz äwa, toom daut jie mea vestonen kjennen von doa. Daut es, dan hab wie väl mea vestonen. Oba doa rät hee wada von, Vers 27 sajcht hee, "And the Lord will scatter you among the people, and you will be left few in number among the nations where the Lord will drive you. And there you will serve gods, the work of men's hands, wood and stone, which neither see nor hear nor eat nor smell." Dan sajcht hee, see ieescht nant hee opp, waut doa woat passieren, wiels see woaren aundre Jetta deenen. En Vers 29 sajcht hee oba von doa woa jie dän Harn, jun Gott, sieekjen, un jie woaren am finjen. Wan jie am woaren vom gaunzen Hoaten un met de gaunze Seel sieekjen. Un dan sajcht hee, Vers 30 sajcht hee, "When you are in distress and all these things come upon you in the latter days, when you turn to the Lord your God and obey his voice, for the Lord your God is a merciful God." Dan ieescht prophesied hee emma, dit waut veschlajchtet woat to junt passieren, wan jie nich woaren horchen, un waut doa kaun opp junt komen, derch daut jie nich horchen. Un dan fuaz hinjaraun sajcht hee oba wada, oba jun Herr un jun Gott, dee es metliedent, dee haft mercy, dee es merciful. Soo waut wie vestonen motten, un wie motten derch de, opp Enjlisch wudd wie sajen, derch de lenses, derch de Brell, derch de Jläsa von Leew mott wie Gott sien Wuat läsen. Gott es Leew. Wie motten daut vestonen kjennen. Gott haft noch kjeenmol Schlajchtet jewult, noch kjeenmol dän Doot jewult. Hee well nich een Sinda, nich een Sinda, waut hee saul, nich dän Doot von een Sinda, sajcht daut. Un hee well Läwen. Gott es een Gott von Läwen. Gott kjamft rein emma fa Läwen. Oba waut daut meent em Oolen Tastament, wua ekj met dit aula han well, daut haft emma to doonen met waut de Mensch sikj jewält haft. Dee kjricht bloos waut hee sikj jewält haft. Wiels Gott Leew es un dee dän Mensch dän frieen Wellen jeft, haft dän frieen Wellen sikj to wälen aus Beeset ooda Goodet. Un soo, jo, sea, sea väl mol derch dän gaunzen Oolen Tastament finj wie emma wada, de Menschen wälden sikj daut Schlajchte un daut Schlajchte kjeem opp dee. Un dan oba noch emma wada, wua Gott säd, woo metliedent hee wia. Hee wull dän Mensch raden. Hee deed dän Mensch vejäwen. Hee neem dee trigj aun. Hee säd: "Horcht no miene Stemm. Velot mie nich. Dreit junt nich no aundre Jetta. Un ekj woa junt Läwen jäwen", sajcht hee. Dee säd: "Ekj sie the length of your days." Un noch een Jlikjnis, soo es dit de Bibel voll von, wan jie daut woaren läsen, horchen, dee sajcht emma wada: "Wäajen dit passieet et to junt. Wäajen dit." Wiels daut wia emma wada eene Wol, waut de Mensch, dee haud sikj daut jewält. Un Gott haud am de Jeläajenheit jejäft to wälen. Wiels Gott es nich een Gott von Kontroll. Gott es een Gott von ons loten selfst rejieren. Wiels wie likjnen am, wie haben daut soo, daut haft. Soo nu sell wie no am horchen, soo daut wie opp de Ieed woaren rejieren no sien Wellen nu, un daut daut Rikj Gottes woat opp de Ieed komen. Un en Jeremia, dän 16., uk dän 17. Kapitel sent uk beide sea, sea kloa, wua wie hia kjennen aun waut uk gonen deit. Oba hia en Jeremia 17,9, doa sajcht daut: "The heart is deceitful above all things and desperately wicked." Dee sajcht daut Hoat, de Hoat daut vedreit äwa aule Dinja. Un desperately, daut sea oajch, sea bees, waut daut meent. Sajcht daut, daut es waut daut Hoat es. Soo, un daut es waut Menschen äa Hoat es, wan wie nich wada jebuaren sent. Un dan wält de Mensch sikj emma wada un emma wada bloos daut Schlajchte. Un dee blift bie seien, daut seien un arnten, seed, plant, harvest. Un dee woat emma wada daut Schlajchte arnten. Un dan wudden Menschen daut nanen, wan wie nich Vestentnis haben äwa daut Jesaz von seien un arnten. Oh, Gott well dän Mensch waut lieren. Gott haft waut toojeloten. Wan Gott daut nich toojeloten haud, dan wudd et nich passieet sennen. Of course, Gott steit nich un helt siene Haunt doafäa un sajcht, die woat et nich passieren. Daut es een Jesaz. Well mol een Jlikjnis nämen. Biespel. Wan wie nu wudden en Mexiko een Jesaz jebroaken haben, see stälen ooda doot moaken, un daut Jesaz oprechtich es, Wie motten von Oprechtichkjeit räden. Een Dootmoaka es schuldich, en prison nenn to gonen. Dee mott em Jefenkjnis motten sennen. Un oba wudd de President von Mexiko daut weeten, wan ekj nu wudd haben wäm doot jemoakt un ekj wudd em jail sennen? Dee wudd nuscht von weeten. Wäajen waut nich? Wiels daut Jesaz haft mie em jail nenn. Ekj hab daut Jesaz äwaträden, ekj hab daut jebroaken un ekj hab mie selfst em jail nenn. Ekj kjrie bloos daut, waut ekj vedeent hab. Un daut es waut daut Jesaz von Gott uk schaufen deit. Gott steit nich un sajcht, dit woa ekj tooloten un dit woa ekj nich tooloten. Wie motten no sien Wuat no läwen. Wan du sien Wuat claimst, du deist Buße, du jleefst sien Wuat un du dreist wajch, dan kaun daut nich opp die komen. Oba wan du blifst en Sind läwen un du deist emma wada un emma wada, daut waut du seist, daut woascht du kjrieen. Äwen em Nieen Testament sajcht en Galata, waut de Mensch seit, daut woat hee arnten. Wie sellen nich deceived sennen. Dee sajcht, lot junt nich vedreien. Wiels waut de Mensch seit, daut woat hee arnten. En mea Städen em Nieen Testament sajcht daut, du woascht kjrieen no diene Woakjen no. Un daut haft krakjt met dit Jesaz to doonen, waut aul von gaunz von Aunfank aun jestonen haft, soo lang aus de Welt jestonen haft. Un daut sajcht en 1. Mose 8, 8. Kapitel, wan ekj nich oajch sie. Krakjt doa ieescht, Noah ieescht haud nieen Aunfank jekjräajen. Dan moakt de Herr daut wada aula bekaunt un sajcht hee wada, un daut dit seed, plant, harvest, sajcht hee, woat fa emma stonen. Soo lang aus de Ieed steit, woat fa emma stonen. Un Räajen, Winta, heet un kolt, sajcht hee, woat fa emma stonen. Soo daut Jesaz hia opp de Ieed von seien un arnten woat fa emma stonen. Un noch een Dinkj waut wie seenen kjennen en de Israeliten. Ieescht dee wieren bat ut Ägipten rutjegonen, dan musten dee daut Laum schlachten un daut Bloot rom äare Däarenjerechta, om daut de Doodenjel verbie jinkj un muak nich de Ieeschtjebuarne doot von Israel. Un doa kjenn wie seenen, Israel wudd krakjt deselwje Strof jekjräajen haben, deselwje Arnt waut Ägipten kjrieech, wan daut Bloot nich haud enjestonen fa dee. Un daut Bloot, daut es fa ons, Jesus, daut Laum sien Bloot. Wäajen de Sinden waut wie jedonen haben, fa woo wie haben oajch jeseit, daut wie daut Bloot pleaden, wie plead the blood, wie nämen daut Bloot aun, soo daut dee Arnt nich kaun opp ons komen. Because wan wie daut nich doonen, dan kjrie wie daut selwje Vedoawen, daut selwje Vedaumnis waut de Welt kjricht. Wie woaren met de Welt toop vedaumt, wäarent wie nich weeten waut ons schot. Un wie wudden noch sajen, Gott well mie waut lieren, Gott stroft de Mensch, wäm dee leef haft, stroft dee. See, hia een Dinkj, dit saul ons toom denkjen moaken. De Uagen opmoaken äwa, wäm Gott leef haft, däm stroft dee, sajcht et en Hebräa. Un doa sent Menschen uk krakjt met dit, dan nämen de Krankheit, waut emma schlajchtet es, nämen see dan nu, Gott stroft de Mensch, wiels dee leeft dän. See, oba wäm sajcht de Bibel leeft Gott? Dee sajcht, dee leeft aul. Gott leeft de Welt soo sea, daut hee sienen eensjen Sän jeef. Dan sajcht hee, aul dee, dee aun am jleewen, nich veloaren gonen. Un see, un opp aundre Städ sajcht hee, hee moakt kjeen Unjascheet. Un wan daut nu meent, Gott stroft de Mensch met aule Sorten Schlajchtet, wuarom wudd hee dan bloos some un some nich? Because hee leeft rein aul, hee moakt kjeen Unjascheet. Doawäajen mott wie daut eemol en een Deel kjennen vom Oolen Testament, kjemt daut häa. Daut ekj jleew, daut kjemt von doa häa, daut Menschen jleewen, wan Schlajchtet opp een Mensch kjemt, dit deit Gott, Gott well daut soo steit, Gott lat daut too, Gott lieet dän, Gott stroft dän, Gott belieet dän. Oba de Bibel sajcht, wie woaren belieet derch daut Wuat. Daut Wuat es ons jejäft toom lieren, belieren, toom strofen un trajchtwiesen. Un daut es en 2. Timotäus 3:16. Soo, wie motten kloa sennen, Gott es to vetruen, Gott deit ons nich Schlajchtet aun. See, soo lang aus wie jleewen, Gott aus een gooda Voda, dee es capable, dee kaun, wan dee well, ons Schlajchtet aundoonen. Un dee woat uk veleicht opp eemol. Soo lang aus ons Denkjen doa es, ha wie een Limit en ons Gloowen un een Limit fa woo wie ons leewen loten. Wie haben Angst, wan ekj mie woa gaunz hanjäwen, waut woat Gott mie opp eemol aundoonen? Ooda waut, wan miene Kjinja opp eemol waut wajchnämen? Ooda waut, wan opp eemol woa een schwakjet Kjint haben? Aule Sorten haben Menschen Angst fa, dee wellen sikj Gott nich gaunz to vetruen, wiels dee weeten nich, Gott es een 100% gooda Gott, absolutely good. Opp Enjlisch absolute, daut meent, doa es nuscht waut aundret. Gott es absolutely good. Dee haft nich waut aundret aus Goodet. Dee haft nich waut aundret aus Leew. Jakobus sajcht, aule goode Gowen komen von bowen. Un doa hinjaraun sajcht daut, hee vewakjselt nich Licht met Diestanis. Hee haft nich mol Schauten em Licht. Gott es soo kloa, soo väl Licht, daut doa es nich mol Schauten. Soo Gott kaun nich mol waut met waut Schlajchtet to doonen haben. Wie weeten, ekj jleew, ons daut aula bekaunt von Sodom un Gomorra, daut Gott leet nich Lot met siene Famielje doa omkomen, wiels daut wia eene jerajchte Famielje. De Enjel holden dee doa rut. Wiels dee leet nich daut opp dee komen, wiels waut Sodom un Gomorra jeseit haud, haud Lot nich jeseit. Un doawäajen hold hee dän doa rut. Opp Lot kjeem nich ne Arnt, waut nich Lot siene wia. Un de Enjel sent dee, waut de Arnt enbrinjen. Wie kjennen daut opp een Deel Städen enne Bibel seenen, daut Enjel doonen de Arnt enbrinjen. Un daut sajcht daut uk en Matäus 13, sajcht daut de Enjel sent de reapers. De Enjel brinjen Arnt en. Soo, un uk de Doodenjel, waut derch Ägipten jinkj, dee deed Arnt enbrinjen. Un wie motten vestonen, von wan de Bibel rät von, dit sajcht de Herr, daut es, doa rät hee von daut Jesaz, daut es Jehova, Jahwe, daut sent bloos de poa Latren, waut de lota, de enjelsche Sproak haft de Herr jemoakt, oba daut es aula groot. Aulawäajen waut gaunz groot Herr jeschräwen es, doa rät daut vom Jesaz von Seien un Arnten. Daut es daut Jesaz von waut Läwen rutjeft. See, wie jleewen veleicht foaken, de Ieed haft bloos Läwen en sikj, un wan waut jeseit woat, see, dan wausst et. Oba werkjlich es doa een Jesaz, un daut moakt daut aum wausen. Krakjt soo em Jeistlichen, uk em Physischen. Met Kjinja, met rein aules, daut brukt aules ne Sot. Un doa es een Jesaz, wan daut Sot jeseit woat, dan wausst daut. Soo daut haft met Goodet un Schlajchtet to doonen. Aules wausst, wan doa ne Sot jeseit woat, dan wausst daut, daut es een Jesaz. Een Jesaz meent nich, Gott steit besied, dan sajcht hee, disa jo, disa nich. Daut haft met Sot to doonen. Krakjt soo met een Jlikjnis, wan wie een Biespel nämen, fa een poa Lied han Kjinja un de aundre han nich. Oh, wan Gott daut ieescht woat wellen, dan woaren dee Kjinja han. Wan Gott daut ieescht woat toloten. Jleew nich, daut Gott besied een Bad steit un sajcht, dise sellen pregnant woaren un dee nich. Daut es nich, woo Gott schauft. Daut es daut Jesaz von Seien un Arnten. Wan de Muttalief daut nich aunnemt, daut meent, dee läft unja een Curse, doa fält een Curse to bräakjen. Because em Oolen Testament es sea kloa, miscarriages, Babys waut doa dan stoawen, wan dee noch mol Stootje aunjesat sent, sajcht daut, daut kjemt unja een Fluch. Woo meent daut dan nu, deejanja haft jesindicht? Nä, wiels de Sind enne Welt es, doawäajen passieren dee Dinja. Un daut es waut wie motten hia nu en eendeelen. Väle, väle Dinja en dise Welt waut passieren, haft Gott noch kjeenmol soo jewult un noch niemols dän sien Wellen jewast. Oba wiels wie aus Mensch, wie läwen en eene Welt, wua wie nich too jemoakt sent. Un daut es krakjt wäajen de Sind es, un nu sent doa twee Rikj. Soo nu must Jesus opp de Ieed komen, toom een nieet Rikj opp dise Ieed brinjen. Ons, dee wie aun Jesus jleewen, eene Jeläajenheit jäwen von een Himmelrikj operating. Een Himmelrikj, wua Säajen es, wua de Fluch aufjemoakt es, wua Jesus selfst de Fluch bekjeem, soo daut wie nämen daut nu aun, wie kjennen frie sennen von dän Fluch von de Sind, von dän Fluch von Vedoawen, dän Fluch von waut de Fient sett reed un kjikjt. Wan wie woaren wua irjentwua waut doonen, toom een Rajcht kjrieen aun ons, een Hold kjrieen aun ons, un brinjen ons de schlajchte Arnt. Ekj jleew, een anointed Christ, een Christ waut daut weet, daut System von Seien un Arnten, fa ons es daut väl schlemma aus fa dee waut daut nich weeten. Wäajen waut? Because de Fient es reed, dee weet wie doonen damagen sien kingdom, un dee well ons loos sennen opp de Ieed. Dee well ons bloos ut däm Stich. Daut sent krakjt nu, wua wie sent, es een hellren Himmel. Du jleefst daut veleicht nich, oba actually daut sent Fienten doonen. Dee well ons ut däm Stich haben, toom sien Rikj hia buen, toom hia kaputt moaken, toom hia stälen, toom hia doot moaken. Wiels daut de Voda äwa Läajes, dee haft nich waut aundret aus kaputt moaken. Un daut es waut dee well, dee well bloos kaputt moaken. Doawäajen es daut wichtich, daut wie kloa sent en ons Läwen, daut wie operating en dit Wuat, daut wie en dit Wuat ons priefen, ons hia bennen seenen, un daut wie weeten, waut Gott von ons well, un daut wie Gott sien Wellen kjanen un dän kjennen 100% vetruen, derch daut em Sieg läwen, un bloos Gott sien Wellen opp de Ieed doonen, soo aus Jesus kjeem. Jesus kjeem bloos fa eene Uasoak, un daut wia fa dän Mensch. Dee kjeem fa dän Mensch, toom daut trigjstalen, waut Adam veloaren haud. Soo daut wie wada, see, daut Jesaz kunn ons nich Läwen jäwen, daut kunn ons nich raden. Läwen, hia opp Ieed en de West Mot kunn daut Jesaz jäwen. Wan een Weltmensch de goode Dinja deit, dan arnt hee uk goode Dinja. Oba daut eewje Läwen kaust du die nich vedeenen. Du kaust soo väl goode Woakjen doonen aus du west, daut kaust du die nich vedeenen. Daut es Jnod. Daut es, wua Jesus sien Sot jeef en daut Jesaz von Seien un Arnten. Soo, wan wie nu aun am jleewen, dan es daut nu ons. Dan es Jesus nu ons, dan sent wie nu en am un hee en ons. Derch daut hab wie nu eewjet Läwen. Un derch dän Heiljen Jeist hab wie nu de Jeläajenheit, daut wie kjennen em Jeist läwen, daut wie doawen nich mol von Fleesch toom Vedoawen seien, daut wie kjennen bloos goode Dinja seien, goode Dinja arnten. Je mea wie woaren em Jeist läwen, je mea goode Dinja woa wie em Läwen seenen, je weinja domme Dinja woaren en ons Läwen passieren. Wie motten daut bloos vestonen, woo Gott sien Hoat fa dän Mensch es. Un daut wie dän vestonen aus Leew, un daut wie dän uk vestonen aus de Feit fa dän Mensch. Gott well onbedinjt han, de Mensch saul en Jerajchtichkjeit läwen. Un dee saul Fräd un Freid han. Daut es de Uasoak wäajen waut Jesus kjeem. Daut sajcht aun, es Jesus ieescht bekaunt jemoakt worden, un dän sien Nomen saul Jesus sennen. Un dan säden dee, sajcht daut doa, dee woat de Sind wajchnämen, de Israeliten frie moaken von de Sind. Soo daut es om waut daut jinkj. De Israeliten frie moaken von de Sind un dan uk de Gentiles, dee waut wie sent, waut wie nich aus Israeliten un Juden jebuaren sent. Wie, dee wie von een Staum wieren, waut nich jebuaren wieren aus Jud, Israel. Oba gaunz derch daut Oole Tastament un Niee Tastament es daut jeprofezeit, daut de Gentiles, de Heiden, dee woaren Jeläajenheit han. Un wan wie, daut eena sajcht a little bit quiet. Hab jie daut aul luda jemoakt? Okay, sie ekj too wiet auf? Kjenn jie mie nu bäta hieren? Veleicht sie ekj een bät too wiet auf. Un jo, nu soo doa stehen, wua ekj noch vejäten, wua ekj wia. Oba jo, daut wie weeten, daut fa de Gentiles es de Vespräakjen krakjt soo wichtich, krakjt soo dia, krakjt soo kloa aus fa de Juden, fa de Israeliten. Un daut jinkj aula om ons frie to moaken von Sind. Daut wie nich durwen unja de Sklowarie von Sind läwen, von Gott wiet aufbliewen. Wie nich bloos durwen een Jesaz han. Jesaz von de Buakstow, krakjt daut bloos, wan du daut nojeist, dan hast du daut, waut du nojeist, oba daut es aules, daut kaun nich Läwen jäwen. Oba wäarent Jesus nu kjeem, hee es nu daut Läwen, nu en am hab wie nu Läwen. Nu kjenn wie nich mea bloos opp de Ieed Goodet arnten, nu hab wie uk eewjet Läwen. Nu fangt daut eewje Läwen hia opp de Ieed aun. Derch daut Jesus krakjt en dee Rejierunk wort Jesus jebuaren. Un krakjt en dee Rejierunk, wua de Sind bennen es, doa wort Jesus nu jebuaren. Daut es eene Sot, waut doa nenn jeplaunt es un waut doa wia. Daut sajcht, ut een drieeja Staum, sajcht daut en Jesaja, doa woat een Jelsta aus rut wausen. Un daut es Jesus, derch wäm wie nu de Jeläajenheit han, eewjet Läwen to han, un daut Läwen voll opp. Soo, un wan wie ieescht eemol weeten, Gott es nich een Gott von destruction, von twei moaken, von kaputt moaken, von Doot, dan well wie ons dän to vetruen. Un daut es waut Gott well fa ons aus siene Kjinja, daut wie daut weeten sellen, daut wie kjennen am vetruen. Hee es een leewenda Voda. Hee es een Voda, wäm wie kjennen aunroopen aus Abba, Vata. Abba, Father, sajcht de Bibel. Daut es de Sproak von wua wie ons vetruen, wua wie dän Voda leewen un wua wie nich Angst han fa dän. Soo, un en Jeremia 29,11 sajcht daut, wiels ekj weet de Jedanken, dee ekj fa junt hab, sajcht de Herr, see hia sajcht daut wada Herr, daut es met aule Latren groot, sajcht hee, de Jedanken von Fräd un nich von Iewel, toom junt een erwoatendet Enj jäwen. Soo, dit sent de Jedanken, waut hee actually fa ons haft. Hee haft nich Doot un kaputt moaken un krank moaken fa ons. Siene Jedanken sent Fräd un nich Beeset. Un ons een erwoatendet Enj jäwen. Waut erwoatst du? Waut erwoat ekj? Ekj erwoat daut Läwen to läwen up to the fullest, voll opp. Un dan daut hinjaloten fa miene Kjinja un Grootkjinja. Daut es waut ekj erwoat. Un de Herr sajcht, ekj well junt daut jäwen. Daut es de Wellen von dän Voda. Ons daut to jäwen. Fräd, nich Beeset un een erwoatendet Enj. Un dan, woo, soo aus ekj aul säd, Gott must een aundret Rikj opp dise Ieed brinjen, waut vom Himmel rauf kjemt, wiels hia soo es een Rikj von Diestanis, von wua de Fient rejieet. Soo nu must hee daut Rikj vom Himmel brinjen, derch sienen Sän. Wie sent nu en een Rikj nenjesat, en daut Rikj von Jesus Christus, ieescht wia daut sien Eenjebuarna Sän, un lota wia daut sien Ieeschtjebuarna. Wäajen de Ieeschtjebuarna meent nu, nu haft hee nich mea bloos een, nu haft hee väle Säns. Aul dee, dee aun am jleewen un oppnämen, jeft hee de Macht, Gottes Kjinja to woaren. Soo, nu brinjt hee ons een Rikj, un daut Rikj es Jerajchtichkjeit un Läwen, un daut Rikj, daut Jesus bie operating. Soo, daut sajcht en Lukas 12:32, sajcht daut, hat nich Angst. Kjliene Flock, sajcht daut, eene kjliene Häad. Wiels jun Voda es, for it is your Father's good pleasure. Daut es dän Voda sien goodet Vejnieejen. Dän Voda siene Freid, sajcht hee, junt daut Rikj to jäwen. Soo, hia haft de Voda eene Freid aun ons daut Rikj vom Himmel to jäwen. Es von Hebräa, wua daut sajcht, Abraham un de Vodasch em Gloowen, dee luaden no waut, dee luaden no een Vodalaunt, no een himmlischet Launt. Un dee hauden daut nich jekjräajen. Oba Gott haft eene Staut reed jemoakt fa dee, sajcht hee. Oba wie haben een Launt jekjräajen, toom seien un toom arnten. Un daut Launt es daut Rikj Gottes. Wan wie ieescht em Rikj Gottes nenjebuaren sent, doa kjenn wie nich aundasch nenn aus derch de Wadajeburt, derch Buße. Onen Buße, Johanes säd emma, dut Buße un jleewet. Wan wie nich Buße doonen, kjenn wie doa niemols nenn. Oba dit Rikj Gottes brukst du nich Angst han, es et fa mie, well hee mie daut uk jäwen, es et Gott sien Well. Dise Varsch es jenuach toom jleewen, waut daut sajcht. Daut es een pleasure. Opp Huachdietsch es et een Vergnügen, ooda eene Freid. Daut hee haft sien Vergnügen doaraun, ons sien Rikj to jäwen. Soo, wan Gott doa een Jefaulen aun haft, toom ons sien Rikj jäwen, wua de Fräd es, wua Jerajchtichkjeit es, wua de Leew es, wua de Heelunk es, wua de deliverance es, wua de Säajen es. Soo, dan doa wie nich mea Angst han, wan ekj mie fa am hanjäw, am vetru. Ieescht en daut Rikj Gottes trach, en siene Jerajchtichkjeit, soo daut mie aul daut aundre woat tookomen, dan kaun ekj em volla Gloowen un Vetruen nu bloos jleewen, daut et soo es. Een Dinkj, Numma eent, aus Kjint Gottes, du motst eemol eene kloare, faste Entscheidunk moaken, Gott kaun nich lieejen. Du jleefst daut eefach. De Bibel sajcht daut opp mea aus eene Städ, daut Gott es nich Mensch, un hee kaun et nich lieejen, sajcht daut. Un hee doaf et nich Buße doonen. Wäajen hee deit nuscht orrajcht. Soo, am kaust du vetruen. Wan du daut vetrust, daut daut Wuat von Gott fa die es, un daut jeft die Läwen. Jesus sajcht, miene Wieed sent Jeist un dee sent Läwen. Soo, dan brukst du nich Angst han, Gott woat mie waut doamet aundoonen. Na, oba waut, wan dee mie well belieren, dan woat hee derch sien Wuat doonen. Doawäajen es et soo wichtich, dit Wuat kjanen lieren. Gott en sien Wuat kjanen lieren. Dit es een Rezeptbuak fa ons Läwen, eene Map, daut wie kjennen weeten, woo to läwen un daut wie krakjt daut kjrieen, waut jeschräwen steit. Soo, Jesus sajcht en Lukas 11, doa rät hee von, wan Jesus de deliverance bie Jesus utdreef, dan deeden see am beschuldjen met, dan säden see, oh, dee deit daut derch dän Bowaschten, Beelzebub, dän väaschten beesen Fient. Un daut es waut dee doa schauft. Un dan sajcht Jesus, doa sajcht hee, een Rikj jäajen sikj selfst woat nich bestonen bliewen. A kingdom divided against itself will fall, sajcht hee. Soo, wan een Rikj jäajen sikj selfst schauft, sajcht hee, woat never bestonen bliewen. Daut schauft nich soo, sajcht Jesus. Jesus sajcht, ekj driew nich beese Jeista ut derch dän beesen Jeist, because daut schauft wie nich. Een Rikj schauft nich jäajen sikj selfst. Dan sajcht hee opp Varsch 20, but wan ekj beese Jeista rutdriew met dän Finja von Gott, secha es daut Rikj Gottes opp junt jekomen, sajcht hee. Soo, daut Rikj Gottes es deliverance. Daut es Heilunk, daut es Frieheit. See, Krankheit, Jesus deed even dise Fru, waut doa krom jinkj, dee dreef dän beesen Jeist ut un dee wia jlikj. Soo, daut wia een beesa Jeist, daut wia een spirit of infirmity, Krankheitsjeist. Un dän näakjsten dreef dän Austootsjeist rut. Soo, daut wia uk Krankheit, daut wia een beesa Jeist. Un de aundre dreef dee biem Grauf legions von beese Jeista ut. Daut wia Doot un destruction, waut dee hauden. Dee hauden see proowt to binjen, waut nich aules schauft, aula nich. Dee deeden aules en twee. Soo, beese Jeista, waut Menschen, dän see mind tormenting, waut nich mea kunnen kloa denkjen un confusen, derchenaunda un evil moaken. Soo daut sent beese Jeista. Krankheit kaun beese Jeista sennen. Austoot kaun beese Jeista sennen. Un dan rät hee noch bloos von Heilunk. Un opp eene aundre Städ sajcht Jesus, waut es leichta? Sajen, die sent de Sinden vejäft, ooda sie jeheelt? Waut meent hee? Dee stalt daut opp dänselwjen Level. Un dit es wua ekj han well met daut, dit es daut Rikj Gottes. Daut Rikj Gottes, wan em Rikj Gottes woat Heilunk passieren, deliverance passieren, prosperity woat em Rikj Gottes sennen. Un wie doawen nich mea twiewlen, well Gott Schlajchtet fa mie ooda Beeset. Wan du woascht bat doa komen, daut du woascht bloos mol aules hanlajen, waut du jleefst, rajcht ooda orrajcht. Un Heilja Jeist sajen, ekj jleew daut, waut Jesus von die sajcht. Jesus sajcht en Johanes 16, hee woat dän Jeist schekjen un dee woat mie denkjen halpen aun aules. Dee woat mie de Woarheit lieren. Dee woat mie denkjen halpen un lieren un leiden. Un dan sajcht hee dän Heiljen Jeist, ekj vetru daut. Un fang daut Wuat aun to studieren ut Leew, nich ut Angst, daut Gott woat mie opp eemol waut aundoonen. Gott leeft mie, nu woat hee mie strofen wellen, nu woat hee mie Schlajchtet aundoonen. Ha daut kloa, soo aus en 2. Timotäus 3:16 sajcht, daut Wuat es geinspired bie Gott, un Gott brukt daut toom correction, toom trajchtwiesen, toom belieren, toom strofen. Un dan mott ekj daut Wuat studieren, wan ekj well jestroft un trajchtjewäsen woaren. Opp aundre Städ sajcht hee, hee woat ons chastening, hee woat ons strofen, hee woat ons belieren, soo daut wie nich brucken met de Welt vedaumt woaren. Un daut deit hee met daut Wuat. Oba wan wie nich met daut Wuat bekaunt sent, wie kjanen daut nich mol, wie weeten nich mol, waut daut sajcht, dan woa wie lieden met de Welt toop. Wan wie em Fleesch läwen, un nich vom Rikj Gottes, nich em Jeist, dan woa wie krakjt daut beläwen, waut de Welt. Deselwje Krankheiten, deselwje Lieden, Twee veschiedne Sorten Lieden. Een Lieden von de Welt, uk een Lieden, wiels du een Christ best. Dee woaren die Schlajchtet noräden. Dee woaren sajen: "Ah, kjikj, dee jleeft aun Heilunk. Un nu kjikj waut doa. Dee jleeft aun Schutz. Nu kjikj doa." Daut woaren wie en Jesus sien Psalm doonen. Oba wan du deist en dien Fleesch läwen, du sajchst Schlajchtet, du rätst bloos Schlajchtet, du jens aundre Schlajchtet. Jesus sajcht, krakjt daut waut du aundre deist, woat opp die komen. Soo, wan daut nu opp mie kjemt, dan doo ekj nich lieden wiels Jesus sien Halm. Dan doo ekj lieden wiels ekj em Fleesch jeseit hab. Un daut es waut Gott sien Hoat fa ons es, daut wie daut sellen kjennen unjascheeden. Un dan en dän vollen Vetruen em Gloowen läwen, daut wie woaren em Säajen läwen. Wie woaren em Säajen läwen derch 2026, nich em Angst un nich Neiweeten, confused. Gott haft ons nich een Jeist von confusion jeloten, hee haft ons een Jeist von a sound mind un Leew jeloten. Soo, wan du Angst hast un best confused, daut es nich Gott. Daut sajcht, hee haft die een Jeist jejäft von a sound mind, jeloten un von Leew. Soo, un Leew es jeduldich, Leew oajat sikj nich leicht, Leew vedrajcht aules. Un aul dee gaunze Striep waut daut en de Korinta nant von Leew, daut es wäa Gott es un daut es waut ut ons kaun rutschälen, derch daut wie Gott kjanen lieren. Wan wie Gott kjanen lieren, dan lia wie Leew kjanen un dan woat Leew ut ons rutschälen. Un noch daut aundre Varsch waut ekj hia noch well läsen, daut es en 2. Korinta 1:20 bat 22. Wiels for all the promises of God in him are yes, and in him amen, to the glory of God through us. See, aul de Vespräakjungen von Gott sent en am, en wäm? En Christus Jesus. Jo un Amen. Fa de Harlichkjeit fa Gott derch ons. See, derch ons un en Christus, doa sent de Vespräakjungen yes un doa sent de Amen. Soo, waut meenen de Vespräakjungen von yes un Amen? Jieda Vespräakjen, waut em Oolen Testament aul jejäft wort, to dän Voda Abraham, Isaak, Jakob. See, opp eene Städ sajcht Gott to de Israeliten, sajcht hee: "De goode Säajnungen, waut ekj lot opp junt komen, dee jäw ekj junt nich wäajens jie soo goot sent un jie soo väl Goodet doonen. Bloos wiels hee tru es, wiels hee haud een Bunt jemoakt met Voda Abraham, Isaak un Jakob." Soo sajcht hee, bloos doawäajen kjrie jie dän Säajen, nich wiels jie daut vedeent haben, nich daut jie soo goot sent. Un daut wia unja dän oolen Bunt. Oba nu sent aul de Vespräakjungen en Christus Jesus yes un Amen. Soo jieda Vespräakjen, waut Abraham jekjräajen haud, Isaak un Jakob, un dän Vespräakjen haft Gott jehoolen, daut sent nu onse, vom Oolen un Nieen Testament. De Säajen vom Oolen Testament un daut eewje Läwen vom Nieen Testament. Dis niea Bunt haft bätre Vespräakjungen aus de oola Bunt. Daut es nuscht wajchjedonen, daut es bäta jemoakt, daut es eewich. Daut kjenn wie nu aul hia läwen. Nich mea bloos Goodet doonen, Goodet sennen un dan noch emma stoawen un emma doot sennen. No, Goodet doonen, Goodet sennen un dan doabie noch daut eewje Läwen. Weeten, wie gonen fa aule Eewichkjeit met Gott dän Voda. Wie woaren niemols auleen sennen, hee woat ons niemols auleen loten, haft ons vesproaken, he will not leave us nor forsake us. Soo, dän es to vetruen, am es to jleewen, hee woat ons never em Stich loten. Un wan wie daut kjennen unjascheeden, un daut brukt de Openboarunk derch dän Heiljen Jeist. Heilja Jeist well ons daut openboaren, daut Gott actually 100% absolutely goot es. Un noch wieda, doa wudd ekj daut läsen en 2. Korinta, noch de 22. Varsch, nä, de 21 un 22. Now he who establishes us with you in Christ and has anointed us is God, sajcht hee. Nu dee wäa ons establishing deit, daut meent faustlajen met junt, us with you, met junt toop en Christus, excuse me, un haft ons jeanoint. Daut es Gott, sajcht hee, waut ons jeanoint haft. Who also has sealed us, dee haft ons uk jesealt met dän Jeist un haft ons jejäft dän Jeist en ons Hoat aus eene Garantie. Soo dän Jeist hab wie jekjräajen aus eene Garantie. Daut es soo waut hee jesajcht haft. Daut es de Garantie fa aule Vespräakjungen. Heilja Jeist es de Garantie fa aule Vespräakjungen. Nu kjenn wie rein aules derch dän Heiljen Jeist haben, waut Abraham, Isaak un Jakob derch aule generations vesproaken wia. 5. Mose 28, du hast daut mol waut krakjt soo, wan du west weeten, deit Gott Beeset? No, dee sajcht, wan jie woaren no mie horchen, jie nämen no mie horchen, daut soo doonen aus ekj junt saj, dan dit es waut jie woaren haben, un wan jie nich woaren, dan hab jie dit. Soo, doa mott wie kjennen eendeelen. Gott es een Gott vom Läwen, Gott es een Gott von Leew, von Vejäwunk, von Metleet. Gott well kjeenmol dän Doot, haft noch never jewult, es noch niemols dän sien Wellen jewast. Väle Dinja, waut jeschräwen stonen, es noch kjeenmol Gott sien Wellen jewast, Oba daut es passieet wiels de Sind, un daut passieet noch emma wiels de Sind. Oba wie sent loos un frie jekoft von de Sind. Soo, je mea wie Gott kjanen lieren, je mea wie woaren en sien Wuat läwen, dan sent wie unja Schutz, dan woa wie daut Läwen ut ons seenen rutrannen, no Gott sien Wellen, un doa es kjeen Twiewel, wiels daut es krakjt soo, aus hee vesproaken haft. Kjenn jie mie oba fein nu hieren? Ieescht säd jie, John Hare haft jesajcht, een bät stell, oba haft kjeena mea waut jesajcht, soo hopefully jie kjennen aula fein vestonen. Un ekj sie vondoag auleen, nu doo ekj ea noch aun een vetalen, ekj hab hia nich kjeen aundren aus dän Camera, wua ekj to vetal, soo. Oba hopefully jie komen met un jie lieren something, lia something, lot wellich weeten, sajcht mie daut en de Comments. Kom jie met, hab jie waut jelieet, lia jie something met daut unjascheeden kjennen, waut daut jlikjt daut von daut, waut em Oolen Testament es voll von Seien un Arten, uk de Niee. Oba em Oolen Testament es väl mea von daut, wiels doa wia noch nich daut eewje Läwen jejäft. Doa wia noch mau bloos de Buchstow. Nu vondoag hab wie dän Jeist en ons jekjräajen, soo daut daut Läwen kaun ut ons rutrannen. Ekj hop, jie kjrieen waut doavon un jie kjennen daut vestonen. Un daut weeten, daut es Gott sien Hoat fa die, daut hee well haben, du saust daut weeten. Dee well haben, du saust daut vestonen kjennen. Dee well haben, du saust daut bejriepen kjennen. Wäajen waut? Wiels daut nemt de Limit vom Gloowen wajch. Du kaust am opp eemol bloos mau fa aules jleewen, wan du hast nich mea Angst, dee woat die waut doamet aundoonen. Du hast nich mea Angst, waut, wan dee dit ooda daut woat doonen. Du weetst opp eemol, waut dee woat doonen. Wiels de Vespräakjungen lijen en Christus Jesus un dee sent bloos yes un dee sent Amen. Un en 5. Mose 30, 19 un 20 sajcht daut: "I call heaven and earth as witness today against you." Waut emma Sproak du läsen deist, daut well ekj en diene ieejne Sproak läsen. Daut sajcht: "I call heaven and earth as witness today against you, that I have set before you life and death." See, dee sajcht, ekj hab ver die jesat Läwen un Doot. Un dan sajcht hee blessing and cursing, Säajen un Fluch. Doawäajen wält jie Läwen. See, dit es eene Wol. Dee jeft die de Wol, dee sajcht, wält jie Läwen, that both you and your descendants may live. Sajcht hee, daut jie beid, du un diene Nokomen woaren läwen. And that you may love the Lord your God. Daut du dän Harn, dän Harn dien Gott woascht leewen. Daut du siene Stemm woascht horchen. Un daut du woascht die aun am hoolen. Wiels hee es daut Läwen un de, opp Enjlisch sajcht et, "For he is your life and the length of your days, and that you may dwell in the land which the Lord swore to your fathers, to Abraham, Isaac, Jacob, to give to them." Soo daut en däm Harn es daut Läwen un de Lenjd, daut Lange von ons Läwen es en dän Harn. Wuarom es daut em Harn? Krakjt met waut wie seenen Arten. See, en Spricha sajcht daut, daut Läwen vom Doot, daut ons Läwen es opp onse Tung. Doa es Doot un doa es Läwen bowen. Wäajen waut? Met waut wie sajen. Met waut wie sajen. Un daut jeit en de Rejierunk, en daut Jesaz von seenen Arten aun, un de Arnt, dee woat ons jebrocht woaren, aus goot ooda schlajcht. Un doawäajen sajcht hee, daut Läwen es opp diene Tung. Soo, doawäajen mott wie onse Tung brucken, toom daut räden, waut Gott rät. Ieeschtens mott ons Jedanken veendat woaren, daut wie soo denkjen aus Gott denkjt, daut wie weeten, Gott es 100% goot, haft goode Plons fa ons, eene goode Tookunft. Un dan, daut wie kjennen daut kjrieen, waut hee ons vesproaken haft. Un daut kjenn wie nich aundasch kjrieen, aus daut wie Gott vetruen un daut wie daut jleewen, waut hee jesajcht haft. Un uk en Jeremia 16:10, doa sajcht hee, so steit, "And it shall be when you show this people all these words, and they say to you, 'Why has the Lord pronounced all this great disaster against us?'" Hia, Frind, wuarom haft de Herr dit groote Kaputtmoaken bekaunt jemoakt äwa ons, sajcht hee. Ooda waut fa eene Sind hab wie jedonen? Ooda waut, sajcht hee, "Or what is our sin that we have committed against the Lord our God?" Waut fa eene Sind hab wie jedonen fa onsen Harn, ons Gott? Dan saust du sajen to an, wiels de Vodasch han mie veloten, sajcht de Herr. Dee han aundre Jetta nojegonen un han dee aunjebäden, jedeent un han mie veloten, dee han nich mien Jesaz jehoolen, sajcht hee. See froagen, wuarom kjemt aul dit opp ons? Dan sajcht hee daut gaunz kloa, wiels jie han mie veloten. Dit es een choice, waut jie moaken. Jie han junt dit jewält. Jie wullen dit, soo steit. Jie fruagen, met aundre Wieed, jie fruagen nich dit. Soo waut, na, waut wie froagen, sajcht Jesus, daut hab wie. Un daut es krakjt aum Jesaz von seien un arnten. Un Gott well, daut wie Goodet haben. Daut hee well ons loten Goodet tokomen. Daut es noch emma Gott sien Hoat un Gott sien Wellen jewast, daut wie sellen vestonen, Gott well ons loten Goodet tokomen, un sien Wellen es bloos goot fa ons. Soo, ekj jleew, bat hia vondoag. Un ekj well bloos bäden un wie wellen opp ernst Heiljen Jeist froagen, daut hee ons woat Uagen opmoaken. Soo aus dan Efeesa sajcht, nä, Efeesa es een sea kraftvollet Jebäd. Un krakjt daut woa wie bäden. Efeesa 1:17 sajcht daut soo steit: Daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de Voda von Harlichkjeit, ons woat jäwen een Jeist von Weisheit, von Openboarunk un von Erkjantnis von am. Un dit es krakjt waut ekj bäd fa jieda een online, nu watch, ooda rewatching, lota watchen. Daut hee ons woat een Jeist jäwen von Weisheit, Openboarunk un Vestentnis von am. Because wan wie ieescht doa aunfangen to vestonen, wäa Gott actually es, daut moakt soon Unjascheet en ons Läwen. Ons gaunzet Läwen veendat, de Bibel bekjemt een gaunz nieet Buak. Un dit es waut ekj bäd un waut ekj spräakj, em Nomen von Jesus Christus, daut jieda Horcha, jieda eena, dee sikj een Ziel jesat haft, mien Läwen, mien Joa 2026 saul prosperous sennen. Ekj well unja dän Wellen vom Voda läwen. Ekj well väl Frucht droagen, wiels derch daut woat de Voda veharlicht. Ekj bäd, daut doa woat Erkjantnis, Weisheit, Vestentnis komen. Heilja Jeist, jeff ons dit aus Kjoakj, aus Heilje, daut wie woaren Weisheit un Vestentnis kjrieen. Un daut onse Uagen von Vestentnis woaren opgonen. Un daut wie woaren weeten, waut de Hopninj es von sien Roop. Un waut es daut Rikjdom von de Harlichkjeit von sien Oafgoot aun de Heilje. And what is the exceeding greatness of his power? Waut es fa de groote Krauft, waut wie haben fa dee, waut doa jleewen, nu dit, waut hee wirkjt met siene majchtje Krauft. Wan hee jeworkjt haft en Christus, wan hee am vom Doot oppwakjt, un haft am dol jesat to de rajchte Haunt en de himmlische Städa, wiet bowen aule principality and power and might and dominion, every Nomen daut waut jenomen woat, nich bloos en dise Tiet, but uk en dee waut doa kjemt. Un hee haft aule Dinja unja siene Feet jelajcht. Hee haft am jejäft aus Kopp to sennen äwa aule Dinja to de Kjoakj, woona es sien body, de Follnis von am, woona dee felt aules en aules. Dit es mien Jebäd fa jieda een, fa nu horchen un fa lota, daut wie woaren toonämen, daut wie woaren utfinjen daut Oafgoot, waut wie en Christus Jesus haben. Soo, wada, bat daut näakjste Mol. Shalom, shalom.